Kote in amaute adingin thu ngetsak dingin kote a kicing hi zaw loin, mawhneihna tate khat le khat itna le veina bulphuhin kong ngetkhopnate uh hong dawng takpi ding cih upna tawh kong pulakte uh thupha hong hisak inla, pawlpi kem ka siate uh leitung bupah a pawlpi ciatciat uh a Topa aw, etteh tak cingin a thanem a zawngkhal pawlpi mite a veh zo le a khoisiam pastorte hong hisak ngiat ta in. Topa aw, a kilem lo leitungah na pawlpi dawimangpa in hong do hi a, hih dawimangpa hong donate leitung thahatna, leitung pilna tawh nang zo lo ding ka hih manin, nangmah huhna tha le upna bek mah tawh do zo ding ka hih manun, a kitangsam Topa upnate mimal khat ciat khat ciat tung hong guan ta in. Mi khempeuh in leitung hun nunung hi ci-in ka thei uh a, ahi zongin ka kipuahphat dan ding nangawn uh a thei lote hi ung. Bangci bangin kipuahpha ding ka hi uam, bangci bangin ka upnate uh picing ding hiam, nangmah huhna kisam uh. Ka Topa Jesu ka ngak dan ding nangawn uh Topa nangman hong hilh inla, na thusimte ni khat ni ciangin ka Topa hong kum, ka mit uh tawh mu ding a lamen vive hi ung. Kong up kong muannate uh hong picingsak semsem inla, hong phungvuh inla Topa aw, hih leitung tawmvei nuntakna sungah hamphatna ciang bek upna hong hisak kei ta peuh inla, na kamsangte bangin ah ka upna hangun hih leitung a dingin supngamna ciang upna a nei thei dingin na pawlpi na teel tuamte mimal khat ciat khat ciat tung hong guangsuk ta in. Topa lungdam thu kong ko hi, kong biakpiakna sungah a kizang lai ding nangmah kammal tawh hanthotna ahi zongin, na min phatna lasaknate hi taleh a banban kalsuanpih inla, ka pawlpi uh zong ka maban uh ka neih uh thu vai tampi om ding hi, ka telkim loh hangin. A diakdiakin ah hong pai ding June kha kipat lamin kem om ding a, tua kemte hong Topa mihingte vaihawm hi. A tangtungsak ding nang hi teh Pa aw, thupha hong pia inla, nangmah tawh kinaizawkna kem ahi thei ding ahi zongin, Zomi bup kemte ahi zongin, mimal khat ciat a vaihawm ka siate uh, ka makaite vaihawmnate a thakin thupha hong piaksak a, na pawlpite khanglo semsem in, lawp semsem in, nangmah tawh a kinai semsem na pawlpite hong hisak ngiat ta in. Ka masuan khempeuh Topa mihing vaihawmnate ahih leh kicing ngei kenteh. Nangma deihna bangin mihingte ngaihsutna Topa ka masuan ding uh ten kal khat zong mukhol thei lo hi ung. Ahi zong nangman ka teel ding uh lampi a theikhol ka Pasian na hi a, nangman ko a dingin a hoihzaw nong muhsaksa lampi a tawnkha dingin tuni-in kong ki-apnate hong sang in ci-in, mun dang suan dang nei lo itna tawh hong tan ka Topa Jesu min suangin na hehpihna ngen hong ki-ap ung, sang in vanglianpa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Amen. Huam thungetna hong neihsak Pa Piang tawh lungdam mahmah hang. Tu-in ah hunpi ding ngaklah mahmah Sia Khup tawh a sam hi pah ni. Halleluiah. Tuni-a hih lai munah guah lak dai lakah hong pai thei a tate i biakpa Pasian in ah ama hoihna, ama itna, a leitung hauhna le a vantung hauhna thuphate hong buaksuk ta hen. Tuni-in ah hun pen kei ding hi lo takpi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah lem a sak dandan in ah hun pai toto ahih manin ah, Pasian i lemsak dandan i leitung buaina kawmkal ah hong piang toto ding a, mihingte pen a geel hi in ah, a tangtungsak pen Pasian hi a cih mah bangin ah, tuni-in ah hih bangin ah kong dinkhak zong i biakpa Pasian in deihna nei hi ci-in ah ka lungsim sungah om a, tua hangin ah, Pa Neu in hong gen ciangin ah hong ding ka hi hi. In i Lai Siangtho simna i et ciangin ah bang hiam cih leh lawm cih thu om hi. Lawm i cih tak ciangin ah lawm cih pen tuni-in ah i gen nop ah lawm, lawm cih ciangin ah bang hiam cih leh i thusim teng khempeuh hong theihpih lawm ahi hi. Lawm a cih tak loh ciangin lawm ci tak lo pen, bangci dia, a hoih lo penpen, eite adingin ah a hoih lo penpen hi in, ahi zongin ah tuni-in ah i gen nop in bang hiam cih leh a citak lawm ahi hi. Tua ahih manin ah lawm i cih ciangin ah i sung thu teng hong thei ding lawm ahi hi. Gentehna in ah ken an duh, ka an duh pen a bangci an duh ka hiam? Singgah duh ing, ka singgah duh pen a bangci singgahte duh ka hiam? Ka uk bang hiam? Bawlung sui nangawn ahih leh a bek ut maw, a kungpang ut maw, ei pau mahmah leng a balenda ut maw? Balenda mah kici ahi a, a mai-ah a maitai ut maw? Tua teng nangawn a laizang a nawl cih bang om lai ahi ve. Lawm cih ciangin ah a tua teng khempeuh a kitheihpih ding lawm ahi hi. Tua ahih manin ah i lawmte i an duh zong kithei. Singgah ahih leh, apple ahih leh a tua ci namte duh hi. Orange ahih leh a tua ci namte duh hi. Cih nangawn in ah lawmta khat, lawm hoih khat in pen a lawmte i hih teng khempeuh a thei ahi ve. A diakdiak in ah i nu i pate kiangah i gen ngam vet loh lawm ngaih nangawn, tangvalte bang hi leh a lawmte tung uah gen masa, a lawmnu a ngaihnu kiangah a gen ma a lawmte tungah gen masa hi lai ahi ve. I sung thu teng hong thei, i hihna teng khempeuh hong thei cih pen lawm hoih ahih manin hong thei ahi hi. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah hih lawm i cih pen Jesu in ah a nungzuite lawm kong ci ding hi ci. Bang hang hiam cih leh thu teng khempeuh, vana Pa in a sawl thu teng khempeuh a nungzuite kiangah gen ahih manin, note kiangah ka thu teng khempeuh hong gen ka hih manin ah lawm ka hong ci ding hi. Lawm a manphat dan maw? Tua ahih manin ah hiah thu gen suksuk in, Johan a lian 15 sung i etsuk tak ciang a patna pan ensuk leng, lenggui thu na om ahi ve. Lenggui thu na om in ah, kei pen lenggui i a guipi hi ing ci Jesu in. Tua ahih manin note pen lenggui i a hiangte hi uh teh ci. Lenggui a hiangte pen Jesu i lawmte hi in ah, a guipi pen Jesu hi in ah, tua Jesu hiangte le a guipi pen kilawmta hi. Tua khit ciangin ah tua a kilawmta guipi le a hiangte in ah, a diakdiak in ah a hiangte in gah a gahkhia ding ahi hi. Amen. Tua gah i gahkhiat tak ciangin ah tua i gahkhia ding pen bang gahkhia ding i hiam cih pen i lungsim sungah i ngaihsut ding kisam mahmah hi. In Abraham bang hi leh pen a upna hangin ah Abraham in ah Pasian i lawm cihna ngah hi ci ahi ve. James a lian 2 a neu 23 ah Abraham pen Pasian lawm. Bang hang? Abraham in ah Pasian muang taktak, Pasian muang taktak ahih manin Pasian i geelna bangin ah gamta hi ci. Tua ahih manin ei zong Pasian i muan taktak leh Pasian lawm ahi thei dingin tuni-in ah Pasian in i vekpi in hong sam ahi hi. Adventist i suah a kipanin ah Pasian in a lawm dingin hong deih. Ahi hang ei bang i hih leh pen bang ci hiam cih leh, Pasian lawm dinga hi taktak zo lo. I ut le i ut khat ne sim. I ut le i lungsim hoih lo sak. Ahi na, khat veivei i lungsim hoih ding kim lai pen kihoih, ei le ei kihoihsak lo. I lungsim kitheng zo lo. Lampial mang, tua pen Pasian lawm hi thei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian lawm i hih theih nadingin ah Abraham danin ah Pasian i geelna teng, Pasian i hihna teng, Pasian i ngaihsutsakna teng pen i kalsuana i sep takteh upna tawh i gamtat tak ciangin ah Pasian lawm kihi thei pan ding ahi hi. Topa'n a telsiam dingin thupha hong pia hen. Tua hi in ah i lawmte kiangah en bang sem i hiam? I lawmte kiangah bang teng gen i hiam? Tua pen i ngaihsut ding maw? Khat veivei i lawmte hang kiheh bak thei ahi ve. Kiheh in ah i heh tak ciangah tua hehna pen kipau ziau, i pau ziau takteh tua pen lawmta hoih i hih leh tua pen kithum kik, kimaisak. Tua pen lawmta hoih hi. Lawmta hoih i hih kei leh kimaisak thei lo. I lungsim sungah vomvom mai, tua i vomvom pen in khat veivei hong kitelkhialsak, hong kilungsim neihsak. Tua in bang hong pulaksak hiam cih leh Jesu tawh kilawmtat lohna hong pulaksak hi. Jesu tawh i kilawmtat kei leh kua tawh kilawmta ding hiam cih leh a lulu in ah kitotna a piangsak, Satan tawh a kilawmta hi zen hi ve. Jesu in a nungzuite lawm kong ci ding hi ci. Bang hang hiam cih leh a neu 14 ah en lehang, ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Pasian thupiakna banga i gamtat leh Pasian i lawmte, Jesu i lawmte i hi zen hi. Na khamphat hi ve hang mate. Pasian deihna bang, Pasian thupiakna banga a gamta nuam lo peuhpeuh pen dawimangpa lawmte kihi ziau hi. Dawimangpa lawm, dawimangpa lawmpa, dawimangpa lawmnu. Ei kua lawm i hi hiam? Lawm citak i hi hiam? Dawimangpa lawm i hih leh, a lawm citak i hih leh, thu khat hong kigen ciang hoih ta leh hoih ta kei leh a hoih lo vive kingaihsun den. Tua ahih manin ah i Khristian nuntak zia ding pen Lai Siangtho in hong gen sitset in, tua teng i nuntak theih kei leh kua kihi hiam cih leh dawimangpa lawm citak mahmah kihi hi. In mun, 1920 kim lai sung tenga mi minthang mahmah khat om ahi ve. Tennis minthang mahmah khat om. Tua pen a min bang hiam cih leh Rina Lacusta a kici khat ahi ve. Tua hi in ah, tua pa pen Wimbledon a kici leh US Open kici maw, tua a kimawlna uh leh French Open a kicite ah tua hun lai tenga a minthang mahmah ahi ve. Minthang mahmah in ah, tua pa in ah ama i manlang taka tennis a sat ziahziahna pen mite in pakta mahmah hi ci. Tua pakta ahih ciang tua manlang taka a sat ziahziahna pen a lawmte tawh a kikholh tak cianga, a kiho tak uh ciang, nang pen aw le no hi teh ci ahi ve. Aw le no. Lee Crocodiles, Crocodiles mah hia? Lee Crocodiles cin, nang aw le no hi ve teh aw, cin a lawmten, ama thu teng thei, a duh teng la thei, a siamna la thei, a manlangna la thei ahih manin ah, nang pen aw le no hi teh, cin ah gen uh hi. Tua leh a kimawl tak cianga amau zong aw le no ci-a a manlang taka a kimawl takteh, tennis a sat ziahziah takteh, khatna ngah den sagih vei bang, kum sagih bang a kizom a khatna a ngahte minthang mahmah in ah, aw le no ci-a a sap uh pen, aman zong a sawtsawtna cianga a lawmte i aw le no a cihna uh pen deih ahih cianga a puan tungah aw le no a cihna at ahi ve. Aw le khat hong suang ahi ve. Aw le no khat maw? Aw le no khat hong suang in ah, tua aw le no a suan pen mite in a muh cianga deih uh hi ci. Aw le no. A sawtsawtna cianga aw le no ci-in a nuai-a lai ki-at pen crocodile ki-at nawn lo in ah, bang ki-at hiam cih leh, ama min Lacoste ki-at hi ci ahi ve. Tennis a uk khempeuh in tua i aw le no a kisuang pen mu in, hong paipai in ah tennis uk lote in zong tua aw le no puan pen hong deih mahmah uh hi ci. A hang pen lawmta kithutuak ki-it mahmahte i kam pana a paikhia aw le no ahih manin, a khiatna in manlang mahmah hi a cihna uh hi ci ahi ve. Tua bang ahih takteh amau a ki-it teng a kipiak min pen min ngaih mahmah hong suak in ah, leitungah company dan khat nangawn a, bangci dia hong minthang. In kei bang ka pheituam khatah aw le no khat tuang ahi ve. Tuni tua silh ning ka cih leh hong silh kha lo e. In hong maisak un maw? Aw le no. Tua ahih manin ah i kamtat, i kampau dan, i gamtat dan, i hihna khempeuh Pasian in lah hong mu, mite in lah hong mu ahih manin, tua tungtawnin mite in bang hong ci mu hiam cih ei le ei i ngaihsut tawntung ding kisam hi. Khatvei khua khatah kei dana tangval a mel hoih mahmah khat om hi tuak maw? In ah amah pen khualzin in ah sum khawng bawl ci ni, ei lamah sum bawl kici in ah, khualzin in ah sum met zong bawl thei. Tua leh khua a tung ding hi ta ci ahi ve. A lawmte tawh paikhawm in ah, tua ahih leh lawmte ci, i khua khawngah kei pen hong kikoici gen hiauhiau ahi a le ci hi ci ahi ve. Amah pen a deihna bang hiam cih leh, amah pen mi in thei dingin, amah zong sum zong hau pian in, a mel zong hoih in, a diakdiak a a lawm ngaihte bangin gen leh a lungkim dan ahi ve. Tua ahih ciangah aman a deihna bang hiam cih leh, i khua ah kuan hong koici gen hiauhiau hiam? Mi gen hiauhiau ding a kideih ahi ve. Tua ahih manin ah hih den ah Lacoste bang ahih leh pen min a gen hiauhiau dan pen aw le no hi. A khiatna pen minthang manlang mahmah ahih manin amah tua bangin kigen. Tua ahih leh ei Khristian a diakdiakin ah Adventist-te e, hong kigen hiauhiauna bang hiam? I pawlpi sungah khat le khat i kitheihna, i kigen hiauhiauna bang hiam? Khatvei mi khat in bang gen hiam cih leh, a nuntak lai-a a hoih a sepna khempeuh pen kimangngilhsak hi ci. Tua a hoih a sepna khempeuh kimangngilhsak in, a hoih lo a sepna teng khempeuh pen a nuntak lai-a kigen hi ci. Kei bang, hiah Sia Sawm bang ahih leh bang gen ding ka hiam cih leh, a nuntak lai-a a hoih lo pen bang hi ding? Guitar tum siam kei ci pong mawk ding ka hi a, bang hia? Ahih kei leh ka gen ding khat om pong ding ahi ve. I nuntak lai-a a hoih lo i kigen pen lawm hoih i hih loh mana a hoih lo a kigen ahi ve. Lawm hoih hi zen leng a hoih lo kigen nawn lo ding ahi ve. Tua ahih ciangah Jesu nungzuite ahih kei leh Adventist-te pen lawm hoih vive dinga Pasian in hong gelsak ahi hi. A a hoih kigen ding, a pha kigen ding, a pha kideihsak ding. Lawm nang hih ante duh thei teh, lawm nang hih dan deih teh, i kicih ding hi. Ei pen tua dan i hih kei leh Jesu lawm kihi lo a, kua lawm? Dawimangpa lawm kihi. Tua ahih manin ah Mate a lian 5 ah bang ci hiam cih leh, midangte in na gamtat hoihte uh a muh ciangin vantungah a om na Pa uh min a phat theih nadingin mite mai-ah na gamtat hoihna uh khuavak bangin na kilangsak un. Ei teng i kilawmtat kei leh koi takah kuan khuavak mu thei ding? Ei teng i kilawmtat ciangin ah mite in khuavak mu thei pan ding ahi hi. Nungzuite pen bang ci hiam cih leh, amaute in an ne khawm, tui dawn khawm, a neihsa teng uh zek khawm in ah Pasian bia in, Pasian phat khawm in a om tak uh ciangin a mute in Jesu nungzui taktakte hi ei ci-in ah mu in, nisim in ah thu um kibehlap hi ci. Ei kiangah e leh i kibehlap hiam? Tu laitakin Zomi Tulsa ah a genten 7000 bang om ding ci. 7000 a om kei zong 3000 a om phial zong ci ni. I kim i pam a te pen en koici bangin khuavak i lak zo hiam? Tua pen i et ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni a i deih in bang hiam cih leh lawm citak ahi hi. I lawmte tungah i cihtak kei a, a hoih lo i sep leh ei tungah zong hong kisem ding hi pah ziau. In Obadiah 15 ah bang ci hiam cih leh, na bawl bangin nang tungah hong kibawl ding hi. Na hih bangin na lubuk ah hong tu kik ding hi. Ei hih dandan a hong tu ding hi mawk ahi ve. Khangluite in thallam cil siat leng bang ci ahi, ei tung tu kik ci. Tua ahih manin ah i lawmte tungah i cil kisia thei, bang ci le, i cil kisia nuam lo. I lawmte tungah a hoih bekbek kibawl nuam, i itte tungah a hoih lo kibawl nuam lo. I vengte na kiguksak nuam lo. I it leh, i it kei leh kiguksak. Tua ahih manin itna i neih leh lawm citak i suak ding a, itna i neih kei leh lawm citak lo i suak ding hi. Tua ahih manin ah nungzuite kiangah Jesu in a gen mah bangin ah, ka thupiaknate na zuih uh leh keima lawm na hi uh hi ci. Ama thupiaknate bang hiam? Khat le khat ki-it ding ahi hi. A tung lamah simto leng maw? Khat le khat ki-it ding hi. Khat le khat i ki-it leh lawm hoih hi thei pan ding. Ki-it lopi a lawm, lawm, lawm cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah tuni a i deih pen ah bang hiam cih leh, Jesu in a nungzuite kiangah thu ip nei lo a, a vekpi-in Pasian genteng genin, a vekpi-in theisakin a om mah bangin ah, aman zong lawm na ci pah hi. Eiteng khempeuh zong Pasian in ama thu Lai Siangtho sungah hong theisak a, i vekpi-in hong umsakin, i vekpi-in lam hong hilh ahih manin, eiteng zong Jesu lawm i hi hi. Amen. Amen i ci ngam hia? Jesu lawm i hih leh eiteng zong a ki-it mahmah dingte i hi hi. Ki-it mahmah ding bek lo-in ah, a ki-it mahmahte i hi hi. Amen. Hih tengah khat in na a sepkhialh leh, ei, tua ci ciah cih suk pen lawm hoih hi lo hi. Lawm hoih cih ciangin ah, khialhna khat a om leh kidom, kihikhawm, tua pen lawm hoih ahi ve. An zong nekhawm, a tawm leh zong nekhawm, a tam leh zong nekhawm, tua pen lawm hoih ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ei Adventist-te pen Jesu nungzui ahi, Jesu lawm hoih ahi tawntung dingin Topa Pasian thupha hong pia tek ta hen. Eite thumanpha tampi tak tawh hanthotna hong pia Sia Khup Tawng tawh lungdam mahmah hang, Topan zatsak semsem ta hen. Tu-in ah tawpna la ding na zong, na zong khol, na hun zong tun kholhsak un na. Tua ciang hun awng gen nop a om leh a hong hi ni.